Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. الحمد لله، نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. Ŋa Ala jayi ka a tentu, ŋa Ala jayi ka a tentu, ka sali kiilaa ɲimmaa ma sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa meŋ ate le fisiyaata daafeŋo muumee bee ti. Wo tambiriŋ koolaa ŋa bankoo alifaalu muumee bee kontoŋ, kabiriŋ Koyina fo Kaatoŋ, misilimiyaa la kontondiroo la, kabiriŋ Gambiya bankoo kaŋ fo Senegaali bankoo kaŋ, ka a bee kontoŋ, deŋ-ɲooyaa kontondiroo la, aniŋ kisoo kontondiroo la, niŋ ate le mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. M baadiŋolu, niŋ ali fundoo be a kaŋ nuŋ, ɲiŋ juma tambilaa waatoo maŋ soto noo, detoo keeɲaa kamma la ɲaa sotobaliyaa kaŋ, wo le ye a saabu m maŋ naatindiroo ke noo n na misilimiyaa kacaa ɲiŋ na. Bari wo be laariŋ jumoo meŋ kaŋ, n na kacaa bundaa be looriŋ nuŋ daameŋ, wo lem ɲiŋ ti ko salibaliyaa la masiiboo, misilime diŋo yeŋ, ka i faŋ kumandi a musilimoo le mu n ti, wo koolaa i te naa soŋ na ka Mansa Tallaa batu, Ala farloolu la a ye meŋ farlayandi i kaŋ. I la wo liimaaniyaa ɲiŋ koolaa, i ye naa naa ke liimaaniyaa baloo ti. Wo mu masiiboo le ti meŋ semboo warata baake. Wo le ye a saabu nuŋ hadamadiŋo, baara foloo foloo i be hadamadiŋo kontiboo la meŋ na a la saayaa koolaa, a dundiŋ koolaa a la kaburoo kono, wo le mu saloo ti. Niŋ ate beteyaata doroŋ, i la baara toomantoolu muumee bee ka beteyaa le. Bari niŋ a maŋ beteyaa, i la baaroolu ka tiɲaa le. I si nakasi, anduŋ i si masiiboo je, kabiriŋ i la kaburoo kono fo ka taa bula koroosoo waatoo la. Wo kamma la hani bii, kacaa ɲiŋ faŋ kuŋo meŋ ti wo lem ɲiŋ ti ko, hadamadiŋo ɲanta muŋ feŋ ne parendi la i la saayaa ɲaato, maanaa Mansa Tallaa beŋ-ɲooyaa la. Mansa Tallaa beŋ-ɲooyaa, wo lem ɲiŋ ti ko i la saayaa koolaa, ka taa kiitoo dulaa to, i niŋ muŋ feŋ ɲanta ka taa, tuma doo niŋ Ala la neemoo laata wo kaŋ, a niŋ a la balafaa, a si ke i Maarigi yeŋ kunnadiyaa sotoo sababoo ti. Bari bii, musilimoo jamaa be jee, niŋ saliwaatoo siita a si ke koleyaa kuwo ti baake, puru ka saliwaatoo dii a waatoo la. Niŋ a ye a tara loo juuroo le ye i muta, i maŋ a dii noo a waatoo la, i si a kata janniŋ a waatoo be baŋ na fereŋ, i si a saloo ɲiŋ ke. Niŋ wo loo juuroo kontineeta, meŋ ye i bali noo, i maŋ sali noo fo waatoo ɲiŋ funtita, hani bii kana tu wo ɲaama, i si a kata i ye i la juloo ɲiŋ joo. Kaatuŋ hadamadiŋo i hakkiloo bulata i la sali juloo la waatoo meŋ na, wo tumoo le mu i ɲanta ka a joo. A maŋ ke ɲiŋ ti ka a fo ko salifanaa i maŋ a sali fo fitiroo siita, i hakkiloo naata naa bula ka a fo i maŋ salifanaa sali, ka a fo i be wo bula la jee le fo niŋ saama salifanaa siita, wo tumoo le mu i be i la bii salifanaa ɲiŋ joo la. Hani. Kaatuŋ moo doo nana n ɲininkaa la nuŋ. A ko fo niŋ a ye a tara juloo meŋ ye i muta niŋ a waatoo tambita, i ka batu le fo saamoo baŋ, niŋ a sali waatoo ɲiŋ siita, i ye a joo, wo koolaa i ye naa kontine i la wo luŋ saloo la. A buka ke wo ɲaama. Waatoo meŋ ite hakkiloo bulata i la sali juloo la doroŋ, i be a joo la wo tumalaa le. Laakira, a la kuwolu a maŋ sooneeyaa. Fo niŋ Mansa Tallaa a ye a sooneeyandi a la joŋo meŋ ye. Kaatu waatoo meŋ na ite maarii, niŋ i ye i dundi i la kaburukoo kono, i ye i koroosi koroosiroo la meŋ, wo le mu baaroo ti i baarata meŋ na i la duniyaa baluwo kono. Wo koroosiroo, i be ɲininkaaroo meŋ ke la i la i la kaburukoo kono foloo, wo le mu ɲiŋ ti, ite maarigi mu jumaa le ti? Ite maarigoo mu joŋ ti, i ka meŋ batu nuŋ i la duniyaa baluwo kono? Ma rabbuka? I ko i ye wo ma rabbuka? I si a fo ko, Rabbi Allahu. Nte de, n maariyo mu Mansa Tallaa le ti. Moo meŋ maŋ londiroo ke wo la, i si a je a si a fo ko la adri, n maŋ a loŋ. Kijafaroo niŋ silaŋo saabu la, ate ka maarigi gankeyaa dambindi niŋ Munkiri niŋ Nakiri la, wolu la masilaŋo saabu la. A si a miira nuŋ semboo danta wolu dammaa le la. Fo a si yitandiroo ke ko wolu le mu ate maariyo ti. Bari a si a tara ite maarii la saayaa waatoo la, i niŋ liimaaniyaa le maŋ faa. Wo kamma la, moolu ka a dundi niŋ duwaa kono. Saayaa waatoo liimaaniyaa buusoo, Ala mu Mansa Tallaa a ye muumee bee kisi a la. Bari salibaloo, wo ka kooroo dammaa le je a ɲaa la, masiiboo doroŋ. Kabiriŋ a si a ɲaa tawuŋ, fo janniŋ kiitiyo be baŋ na, a niŋ masiiboo le be ɲoo la doroŋ. وروي عن أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. I ye a filla ka a muta Aba Hurayrata bulu. Aba Hurayrata ko kiilaa ka ɲiŋ bange, kiisoo niŋ neemoo be kiilaa ye. إن الله تعالى يقول يا معشر الجن والإنس. Mansa Tallaa si daali laakira looluŋo la, atelu jinnoolu jamaa aniŋ atelu hadamadiŋolu. إني نصحت لكم. Nte Mansa Tallaa n konoto diyaata ali ye baake ali la duniyaa baluwo ɲiŋ kono. N ka alu neema, i ye n batu, i maŋ n batu, n si neemoo ke i ye. N naata siyo dii i la, siyo meŋ ye a loŋ ko i si nte Mansa Tallaa batu noo a kono. Ŋa jaata kendeyaa dii i la, i si nte Ala batu noo jaata kendeyaa meŋ kono. Ŋa hakkiloo dii i la, hakkiloo meŋ be a saabu noo la, i si nte Mansa Tallaa miira noo, i ye n batu. A maŋ daŋ wo la, ite hadamadiŋo, n naata naa i kandandi. وهديناه النجدين. Taaraŋ sila fula la, silaŋ wo le mu kandoo siloo ti, aniŋ masiiboo siloo. إما شاكرا أو إما كفورا. Ite be ke la Ala jayilaa le ti baŋ, imma i be balaŋ na Mansa Tallaa la keeroo la. Wo koolaa silaŋ ali fele alu naata. فإنما هي أعمالكم. Ali be ɲiŋ meŋ tarandi la ali la kitaaboolu kono, ali la kebaaroo le mu. فمن وجد خيرا فليحمد الله. Niŋ meŋ ŋa heeroo tara i la kitaaboo kono, i si Mansa Tallaa tentu, i ye a jayi, Mansa Kallankewo. ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Niŋ a ye a tara i ye kooroo niŋ masiiboo le tara i la kitaaboo kono, Mansa Tallaa ko, i kana feŋ feŋ jalayi, niŋ a maŋ ke i faŋ jaatoo ti. ثم يأمر الله تعالى جهنم. Wo koolaa Mansa Tallaa, a si naa jahannama yaamari. فيخرج منها, feŋ si funti jahannama kono, meŋ ye a loŋ a kaŋo be janfariŋ. A daaɲaa be ke jawuyaariŋ, a daaɲaa be munuŋ jawuyaariŋ baake. Daaɲaa be saŋariliŋ. Wo daafeŋo ɲiŋ niŋ a ye a kaŋo labo, a balajaatoo ɲiŋ muumee bee be dibiriŋ ne. Diboo la miŋ ye a loŋ ko a semboo warata. Mutakalliman, a si tara, a si digaamu. I si a je a si a fo ko hadamadiŋolu yeŋ mennu be saama beraa kono. A si a fo i ye ko fayaqulu Allahu. Mansa Tallaa daalita ali ye le, ate la hadamadiŋolu, kitaabu buuɲaariŋo kono, niŋ ate le mu Qur'an al-Azim, aw Qur'an al-Karim. Mansa Tallaa ye ɲiŋ daaliyaa ali yeŋ Suratu Yasin kono. Ala ko, alam a'had ilaykum ya bani Adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an'buduni hadha siratun mustaqim. Wa an'buduni hadha siratun mustaqim. Wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu ta'qilun. Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islawha al-yawma bima kuntum takfurun. A si a fo, ayi, ate la hadamadiŋolu, fo Mansa Tallaa maŋ laahidoo dii ali la nuŋ duniyaa baluwo kono, ka alu yaamari, ka ali hakkili bulandi, ka a fo ali ye ko, alla ta'budu shaytan, ali kana saytaanoo batu. Innahu lakum aduwwun mubin. Saytaanoo maŋ a la jawuyaa nuŋ ali ma. Saytaanoo mu feŋ ne ti meŋ na jawuyaa be lankenemariŋ ka tari atelu kaŋ. Mansa Tallaa daalita ali yeŋ ko, a ko ali nte Mansa Tallaa batu, wo le mu siloo ti, siloo miŋ ye a loŋ ko a be tilindiŋ. Anduŋ janniŋ saayaa ka ali muta, fo ali maŋ ɲiŋ kalamuta ko, wa laqad adalla minkum jibillan kathira. Moo jamaa baa le filita nuŋ janniŋ atelu ka naa. Mantoo jamaa le kasaarata i la balaŋo Mansa Tallaa la, aniŋ ka i la kiilaalu nakari. Mansa Tallaa naata naa yakankatoo jikindi naŋ wo moxoolu kaŋ. Wo yakankatoo koolaa a keta i ye kooroo ti aniŋ masiiboo. Wo le ye a saabu Mansa Tallaa ko, afalam takunu ta'qilun. Fo atelu ali te hakkiloo soto la baŋ ka miirayaa ke, ka a je ko jamanu dunkewo doolu le tambita nuŋ? Wolu maŋ naa kayiroo soto i la balaŋo saabu la. I maŋ kayiroo soto i la salibaliyaa saabu la. I maŋ kayiroo soto i la baadiŋ cokibaliyaa saabu la. I maŋ kayiroo soto i la balafaabaliyaa saabu la. I maŋ kayiroo soto i la kiilaalu noomabaliyaa saabu la. I maŋ kayiroo soto i la liimaaniyaabaliyaa la Mansa Tallaa la. Wo bee naata naa ke itelu yeŋ kooroo le ti, aniŋ masiiboo meŋ boyita itelu kaŋ. Wo le ye a saabu Mansa Tallaa si a fo ko, daafeŋo ɲiŋ si saataroo ke niŋ Mansa Tallaa la daaloo la. A si a fo ko, hazihi jahannamu allati kuntum tu'adun. Ali ɲaa be ɲiŋ dinkiraa meŋ na jaŋ, ɲiŋ dulaa jaŋ, jaŋ ne mu jahannamoo ti, jahannamoo miŋ ye a loŋ ko i tarata nuŋ ka alu laahidiyaa a la ali la duniyaa baluwo kono, ka a yitandi ali la ko ali la liimaaniyaabaliyaa Ala Taalaa Mansoo kaŋ, ali felenti, ali be duŋ na ɲiŋ jahannama kimaa le kono, i ye ali promise meŋ na nuŋ, i ye alu laahidi a la. I be alu jani la jaŋ, bari feŋ te a saabu la, fo ali la kantakoleyaa aniŋ ali la balaŋ Mansa Tallaa ma. Wo kamma la i ye ɲiŋ muta an Ibn Umar radiyallahu anhuma, Seydina Umar dinkewo bulu. Niŋ ate le mu Abdullahi ibn Umar ti. Ali mu Mansa Tallaa neema la a ma, a niŋ a faa Umar bun Khattab radiyallahu anhuma, ali mu Mansa Tallaa neema la i ma. Abdullahi bun Umar ko, a ko kiilaa ɲimmaa ye ɲiŋ bange, sallallahu alayhi wa sallam. A ko niŋ laakira looluŋo siita, a ko i si a je Mansa Tallaa a si kafuɲoomaroo ke hadamadiŋolu la yawmal qiyaama looluŋo la. Komi i si a fo ko moo wo moo i wuluuta niŋ ɲaameŋ, i naata duniyaa baluwo ɲiŋ kono ɲaameŋ. A ko kabiriŋ kiilaa ye wo bange, sallallahu alayhi wa sallam, a ko n na Ayisa, a ye ɲiŋ bange kiilaa ɲimmaa ye. A ko kiilaa ye ko, wo luŋ duŋ si ke luŋo ti meŋ be kaabakuuyaa la. Kewolu niŋ musoolu bee ye tara dinkiraa kiliŋo to. A ye a tara hani juli booroo a te moo kiliŋ bala jaatoo bala wolu kono. Kiilaa ko n naa Ayisa ye ko, a ko a ye wo luŋo le hadamadiŋo si suuloo soto wo luŋo, meŋ maŋ ke ɲiŋ ti kaaɲoŋ hadamadiŋo ka juubeeroo ke a ma. عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: يحشر الناس يوم القيامة كما ولدتهم أمهاتهم حفاة عراة. فقالت عائشة رضي الله عنها: الرجال والنساء؟ قال: نعم. فقالت عائشة: ينظر بعضهم إلى بعض، فضرب على منكبها، وقال: ثقل الناس يومئذ أن ينظروا، شخص بأبصارهم إلى السماء. Kiilaa ko n naa Ayisa ye ko, n naa Ayisa ko a ye, a ko a ye fo a si a tara nuŋ wo luŋo moolu ka taa juubeeroo ke niŋ ɲoo la. Kiilaa ye a buloo laa n naa Ayisa dambankuŋo kaŋ. A ko a ye wo luŋo, i be a je la hadamadiŋolu, i be tara la niŋ suuloo kono, meŋ ye kijoo taa, meŋ tambita ɲiŋ na, ka juubeeroo ke niŋ i dooɲoo la. Maanaa i kafu ɲoo la, i niŋ meŋ be ɲoo bala ka a koroosi, fo kewo lem fo musoo lem, i te wo koroosi noo la wo luŋ, niŋ i si a loŋ noo. Wo kamma la Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko hadamadiŋolu la suuloo saabu la wo luŋo, juubeeroo la, a ko i si a je hadamadiŋolu si juubeeroo ke ila samaa'i, ka taa saŋ santo, 40 sanatan, sanji 40. Laa ya'kuluuna wa laa yashrabuuna. A ko i be a je la wo dinkiraa to jee, wo dulaa to, moo bee be tara la santo juubee la sanji 40. Moo te domoroo ke la wo luŋo, moo te miŋ na, kijafaroo saabu la, aniŋ masilaŋo saabu la, i ɲaa ye meŋ je. Hadamadiŋo te a ɲaa bondi la looriŋ santo. A ye a tara maakaŋolu la, a ka mennu moyi, aniŋ a ye kuu le je, a nene maŋ a miira ko wo doolu be sotoriŋ, imma fo wo doolu si ke noo. Wo luŋo la wo sanji 40 kono, a maŋ ke duniyaa la sanji 40 ti de. Laakiroo la sanji 40 le. Laakira meŋ na tili kiliŋo, a naata riwaaya kono, ka a je wo le be kaaɲandiŋ duniyaa la sanji 1000 ma. Niŋ i naata Sa'ala Sa'il kono, i be a tara la je Mansa Tallaa ko, 50,000 sana, sanji 50000. A be kaaɲandiŋ wo le la, mimma ta'udduuna, atelu faŋolu la kontiroo to duniyaa baluwo kono. Sanji 50000. Woto wo kamma la, niŋ i naata koteke Suratu Naba'i kono, Mansa Tallaa ye a daali daameŋ, a ka a fo ko, labisiina fiiha ahqaaba. Jahannama diŋolu be wucce la jahannama kono jamani jambaa la. Ahqaaba, lonnaalu kacaata ɲiŋ ahqaaba fasaroo la. I ko wo le kontoo be kaaɲandiŋ laakira la sanji 10,000 ma. Wo sanji 10,000, lonnaalu ye a konti niŋ duniyaa le mu jaŋ, wo be kaaɲandiŋ sanji yirika jaŋ le ma. Wo le kaaɲanta sanji 2,000,000, sanji 200,000. Woto sanji 40, masilaŋo saabu la, hadamadiŋolu be tara la juubeeroo keriŋ niŋ santo maafaŋo la. Wo sanji 40 woto wo be kaaɲaŋ na duniyaa la kontiroo to, sanji 1,000,000, sanji 100,000. Moo te domori ke la, moo te miŋ na, sanji 1,000,000, sanji 100,000, duniyaa la kontiroo to, wo le kaaɲanta laakira la kontiroo to, sanji 40 kontoo ma. Wo saabu la Kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam, fa minhum man, a ko i si a je doolu be soto la moolu kono, yablughu kharqa qadamihi, i la tuneŋo be futa la fo i siŋ tuntuŋo to. Ɲiŋ kamma la ko i be tara jiyo meŋ soleŋ ne i bala jaatoo bala. Tiloo si naa ye sutiyaa hadamadiŋo la, aniŋ hadamadiŋo teemoo te tambi la meetari 1. Tiloo la kandoo si lafaa, i ɲaa te dubeŋo je la jee, i be duŋ na dubeŋo meŋ koto jee. Taroo si a saabu, taroo si naa i muta fo i si n ke, maanaa i si see kutoo to. Doolu be jee. Wa minhum man, doolu be jee i la tara jiyo la siyaa saabu la, yablughu saqayhi, a si naa i muta fo i kolenkuŋo to, i sinkaŋo to. Wa minhum man, doolu be soto la moxolu kono wo luŋ, yablughu batnahu, tara jiyo ɲiŋ si suruntu, a ye naa fo a ye i muta i konoo to. Wa minhum man, doolu be jee i la tara jiyo ɲiŋ, a si taa fo a ye kaaɲaŋ, min tulil wuqufi, i la loo temboo la, maanaa tara jiyo ɲiŋ si naa, fo a si naa fayi faroo to. Tiloo be kandiriŋ, kija faroo be waraliŋ wo ɲaama fanaŋ. Maakaŋo muumee bee be tenkuriŋ. Maakaŋ muumee bee be tenkundiŋ. Bee be i lamoyiriŋ, Ala be naa la i la alihaaloo la ɲaadii. Wo koolaa, a ko i si a je malaayikoolu si tara miniŋ miniŋ na, laariŋ soomaa faŋo la. Malaayikoolu si a fo ko, ya'muru Allahu ta'ala munadiya. Mansa Tallaa si yaamariloo ke kiliirilaa la, yunadi, i si a je a si kiliiroo ke. Ala Taala Mansoo si yaamaroo dii malaayikoolu la ɲiŋ kamma ka kankuuroo ke, ka kiliiroo ke. Hadamadiŋ siifaa jumaalu la? I si a fo, ayna fulaan bun fulaanata? Kaari le, kaarisaa diŋo kaari. A ko i si a je wo tumoo, yarfa'u nnaasu ru'usahum. Hadamadiŋo muumee bee si a kuŋo sikandi. Li zalika sawti, wo kumakaŋ ɲiŋ lamoyoo saabu la, aniŋ kumakaŋ ɲiŋ juubee saabu la, aniŋ kumakaŋo ka bo naŋ miŋ to le. Wo kamma la niŋ hadamadiŋolu ye i kuŋo sikandi wo kumakaŋ ɲiŋ lamoyoo la. Wa yakhruju zalika almunadi min zalika almakan. I si a je wo kiliirilaa si naa bo wo dinkiraa to, a si taa loo Mansa Tallaa la nooɲaa tiliŋo la. A si a fo, ayna ashabul mazlum? Tooɲendirilaalu le, duniyaa baluwo kono, hadamadiŋolu meŋ ye a loŋ ko i ka ɲoo tooɲeŋ, i ka i siiɲoolu, i ka i tooɲeŋ, i ka i baadiŋolu, i ka i tooɲeŋ, i wuluuɲoolu, i si i tooɲeŋ, i saatee kiliŋ ɲoolu, i si i tooɲeŋ, hatta i banku kiliŋ ɲoolu, i la mantooroo niŋ i la tooɲendiroo si futa i ma. Imma hani i wuluudiŋo lem, i ye a tooɲeŋ. Mansa Tallaa si i kili wo tooɲendiroo ɲiŋ na, a juloo ye naa joo. Niŋ i la musoo lem, i ye a tooɲeŋ, Ala si i kumandi. Mansa Tallaa si i kili ka naa wo tooɲendiroo ɲiŋ, a juloo ye joo. Niŋ diŋo le be a tooɲeŋ, wo ɲaama. Niŋ a ye a tara duŋ musoo le ye keo tooɲeŋ, wo ɲaama. Siiɲooyaa kono fanaŋ tooɲendiroo bota kara wo kara la, i si kiliiroo ke i la, i ye naa loo Mansa Tallaa la nooɲaa tiliŋo la, i ye naa i ye jooroo ke i la wo tooɲendiroo la. Kiilaa ko jee nak, sallallahu alayhi wa sallam, a ko noŋ mu dulaa le ti daameŋ ŋa a loŋ a miiroo niŋ a balafaa warata. I naafulu tiiyaata ɲaa wo ɲaama, i niŋ naafuloo ti taa, niŋ i si jooroo ke a la. Niŋ duniyaa jaŋ ne mu, niŋ juloo ye i muta, i si a bondi noo i la naafuloo kono i ye a joo. Niŋ ite maŋ a joo noo, moo doo si a joo i ye. Ɲiŋ kamma, puru i si kana noo ɲaameŋ. Bari laakira jee nak, moo wo moo i faŋo le be jooroo ke la i faŋ ye. I be jooroo ke la ɲaadii le? Kaatuŋ Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko fa yawma izin la dinara, a ko wo luŋ dinaar te keeriŋ wala dirham, dirhamoo te keeriŋ, kodi te keeriŋ wo luŋ, sanoo te keeriŋ, diamond te keeriŋ, i la sotofeŋ koteŋ te keeriŋ jee niŋ i si jooroo ke noo meŋ na. A ko i si a tara wo tooɲendirilaa ye meŋ tooɲeŋ, Mansa Tallaa si a fo ko mutaroo ke ɲiŋ na keebaaroolu kono. Ali ye a sumaŋ a la baara kendoo, ali ye doo taa jee a ye ɲiŋ tooɲeŋ meŋ na wo kontoo ali ye a kuntu a la baara kendoo kono. Ali ye a dii tooɲendirilaa ɲiŋ na, ɲiŋ saabu la ɲiŋ meŋ ye a tooɲeŋ. Kiilaa ko wo tumoo sallallahu alayhi wa sallam, a ko i si a je, fa ya'khudhu min hasanatin A ko i si a je i si mutaroo ke a Maarii la baara kendoo la, وردا من سيئات. I si a je wo la baara jawoo ɲiŋ, i si wo murundi ate la wo baara kendoo noo to, i ye wo la baara kendoo taa, i ye a dii ate la a ye ɲiŋ meŋ tooɲeŋ. I si i la baara kendoolu taa wo ɲaa, i ka juloo joo niŋ i la baara kendoo le la. Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم, i si a tara moo doolu be jee, i ye moo le suuɲaa i la duniyaa baluwo kono. N baadiŋo, niŋ a ye a tara ite mu suŋo le ti, i ka suuɲaaroo le ke, i la wo suuɲaari naafuloo, i la wo suuɲaari feŋo, i kanata, i maŋ i muta, ite ye a miira ite kanata le, i kisita le, a ye a tara i maŋ kisi. Laakira loo luŋo i be taa jooroo ke la wo la, i la baara kendoo le la, niŋ a ye a tara baara kendoo tarata i bulu. Niŋ a tara ite ka sapinkaŋ, i ka moolu le sapinkaŋ, ka boyi moolu kaŋ, ka hadamadiŋolu la naafuloo ka a kasaara, ka i soto feŋo tiɲaa, i be jooroo ke la a la laakira loo luŋo. I la suŋo la imma i la saloo walla i la jakaboo, i la jakoo la imma i la hijoo, i be jooroo ke la a la wo luŋ laakira. Niŋ a ye a tara ite mu beeyantiyo le ti, i la beeyaŋo le ka moxolu kasaara, ka i hakoolu, ka i la baluwolu tiɲaa. Laakira loo luŋo, i be jooroo ke la, i la beeyaŋo la tiɲaaroo hakoo kontoo i be a joo la. Niŋ ali be dendiŋ koridaa le la, ite i wakkilita i niŋ Ala teema, i naata duŋ i kafuɲoo kuŋ, ka a la koridaa ka a talaa, semboo kamma noo kaŋ, aniŋ naafulutiyaa saabu la. Ɲiŋ kamma i si a samba kiitiyo la, a te kuu noo la jee. Laakira loo luŋo i ye a tooɲeŋ wo meŋ kontoo la, i be a joo la i la suŋo kono, imma i la saloo kono, imma i la jakoo kono, i la baara kendoo wo baara kendoo ite be jikiriŋ a la, i be jooroo ke la wo le la. I ye ɲiŋ moo doo meŋ tooɲeŋ duniyaa baluwo ɲiŋ kono jaŋ. Tooɲendiroo ɲaa siifaa wo siifaa aniŋ boyinkaŋo, a te balayaa kuu la baŋ? A feŋ wo feŋ na, tanko ite be baluu kaŋ wo le la ka hadamadiŋolu hakkoo ka i nakari, laakira loo luŋo, i be jooroo ke la wo la. Kiilaa ko a si taa, صلى الله عليه وسلم, fo hadamadiŋo, a si taa a la baara kendoo ye baŋ. Niŋ a la baara kendoo banta, a tuta baara jawoo dammaa. Hanoo be haketiyolu la hakkoo maŋ baŋ. Mennu la hakkoolu be dendiŋ a la, i si a je wolu la baara jawoo kontoo, juloo ɲiŋ kontoo, Ala si a kuntu i la jawumaa kono ka a kafu koteke ate la jawumaa ma, kaatuŋ a ɲanta kendoo jooroo ke la betemaa le la, a la betemaa banta, jawumaa dammaa le be a bulu, hani bii a la hakkoo maŋ baŋ a ɲoŋ hadamadiŋolu kaŋ. Jaŋ a kijafaroo warata a niŋ a miirayaa. Woto ali ŋa n hakkiloo tu n na siiɲooyaalu kono. Ali ŋa n hakkiloo tu n na baadiŋyaalu kono. Ali ŋa n hakkiloo tu n dammaalu teema. Janniŋ laakira i be taa jooroo ke la fo i bulu koloŋo ye loo, i labaŋo ye taa ke jahannama ti. I ye ɲiŋ sumbaalu meŋ bee ke duniyaa baluwo kono, niŋ a tara i taata ke moo ti meŋ hijita, i ye hijoo meŋ bee ke baŋ, i ka sadaaboolu meŋ bee ke, i ka baara kende wo baara kende ke, ite ye taa jooroo ke wo muumee bee la, a bee ye baŋ, i ye taa duŋ dulaa to. Jalambatulaa faŋo te duŋ na daameŋ meŋ nene maŋ sujudoo boyi Ala ye, a nene maŋ suŋ, a nene maŋ sadaa bondi, a nene maŋ jakoo bondi, a nene maŋ kalimatu sahaadatoo fo a daa la duniyaa baluwo kono. Ite maarii, ite sunnaa salilaa, i ye taa masiiboo soto laakira meŋ be tambi la wo taa la. Feŋ maŋ naa wo saabu fo ite i la kandaayaa, ko kaŋo le be ite la, walla feŋ ne be i bulu, walla i si kuu ke noo, walla ko moolu maŋ haaɲi ite la, ko ite mu dabarilaa le ti baŋ, walla ite mu fentiyo le ti baŋ, ko kaŋo le be ite la, wo le ye a saabu i be hadamadiŋolu silandi la i la, i be masiiboo juruma la hadamadiŋolu kaŋ, ka i tooɲeŋ. Wallaahi, luŋ be soto la, wolu i si nimisa i la nimisoo maŋ i nafaa. I si jooroo ke i la baara kendoo la fo a ye baŋ, baara jawoolu ye naa laa ɲoo kaŋ, i ye naa taa labaŋ miŋ to, naata le mu jahannama kimaa kono ti. Jee, i si nimisa nimisoo la, nimisoo meŋ semboo warata, a maŋ ite hadamadiŋo nafaa feŋ na. I la wo nimisoo ɲiŋ, a si ke i ye mantooroo ti, mantooroo meŋ i te a wulindi noo la i faŋ kaŋ, wo koroosiroo be koolaa. Wo kamma kiilaa kontineeta, صلى الله عليه وسلم, a ko wo luŋ na, لا يظلم اليوم. A ko wo luŋ Ala Taala Mansoo te tooɲandiroo ke la moo kiliŋ na de. Anduŋ laakira loo luŋo, inna Allaha sari'ul hisab. Ala Taala la koroosiroo, a tariyaata baake. Fala yabqa yawma'idhin malakun muqarrab, wala nabiyyun mursal, wala shahid, illa dhanna lima yara min shiddatil hisabi alla yanju illa man asamahu Allahu ta'ala. A ko wo luŋo la, a te soto la malaayika kiliŋ kono, malaayikoolu kono, mennu sutiyaata Mansa Tallaa la, a te soto la annabiyomoolu kono, aniŋ kiilaariyaamoolu kono, aniŋ seede fureelu kono, fo a bee ye diki, a bee ye ɲiŋ miira ko, hakke koroosiroo la fatiyaa niŋ a la koleyaa kamma la, bee si ɲiŋ jiki ko, alla yanju ahadan, moo kiliŋ te kana la bii luŋo, niŋ a maŋ ke moo ti, Ala Taala Mansoo ye hadamadiŋo meŋ sotondi kandoo la, Ala ye hadamadiŋo meŋ kanandi. Woto wo kamma la, n si wo luŋo ɲaasii baake. Wa ruwiya an Muaz bun Jabal radiyallahu anhu, ani Nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qal. Muaz bun Jabal ye ɲiŋ bange, a ko Ala la kiilaa ɲimmaa ye ɲiŋ bange, kiilaa ko, la tazalu qadama abdi yawmal qiyamati hatta yus'alu an arba'i. A ko laakira loo luŋo siniŋ, hadamadiŋ wo hadamadiŋ te sinfaa taa la ka boyi noo to, fo i ye i ɲininkaa kuu baa naani la. An umurihi fima afnahu. Ite ye i siyo baŋ muŋ feŋ ne kaŋ i la baluwo kono? Ite la baluwo kono, i ye i siyo bee baŋ muŋ kuu le kaŋ, i ye muŋ feŋ ne muta, muŋ ne mu i la muta feŋo ti i la duniyaa baluwo kono, fo i ye i siyo baŋ a to? I si wo fo meŋ be seneyaa la. Wa an jasadihi fima ablahu. I bala jaatoo, i ye a balundi muŋ feŋ ne la fo i bala jaatoo kotota? Ite la baluwo, i baluuta haraamoo le la baŋ, imma fo i baluuta haraamoo le la? I be a je la i be wo saata la wo luŋo, meŋ be seneyaa la. Wa an ilmihi fima amila bihi. Ala ye i harajee londoo meŋ na. Mansa Tallaa ye londoo meŋ dii i la, a keta londi siifaa wo siifaa le ti. Saayiŋ ite la londoo, i ye a taamandi ɲaadii? Ite la londoo, i ye muŋ nafaa le soto jee? Ite la londoo, daafeŋolu ye muŋ nafaa le soto ite la londoo kono? Ite ye muŋ nafaa le dii daafeŋolu la i la londoo kono, fo i ye neemoo soto a kono? Imma ite la londoo, daafeŋolu ye muŋ toorayaa le soto i la londoo kono, fo a keta i ye masiiboo ti? Niŋ a ye a tara i taata seytaani londoo soto, imma i ye i la londoo dundi filibanteyaa kuwo dammaa le kono doroŋ, aniŋ Ala sookoo, aniŋ tiɲaaroo, niŋ fitinoo, niŋ masiiboo, niŋ i la londoo keta wo doroŋ ne ti, i si a je, i la londoo siyaata ɲaa wo ɲaama laakira, a si ke i ye masiiboo ti, aniŋ koroosiri ɲaa kewoo la. Wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu. Ite la naafuloo, i ye a dookundi ɲaadii le, aniŋ ite ka muŋ ne bondi i la naafuloo kono ka a dundi Mansa Tallaa la siloo kaŋ? Wo lemu ite la naafuloo, fo i ka musilimoolu maakoyi le i la naafuloo kono baŋ? I baadiŋolu, i ka i baadiŋolu maakoyi le baŋ i la sotofeŋo kono baŋ? I siiɲoolu, i ka bala fo i siiɲoolu ye le i la sotofeŋo kono baŋ? Aliyatiimoolu, baayoolu, musilime fuwaaroolu, miskiinoolu, i ka bala fo wolu ye le baŋ? Musilimoolu mennu ye a loŋ ko i la baluwolu be koleyaariŋ i bulu, fo i ka bala fo wolu ye le baŋ? Saasaatoolu be lepitaanoolu to, doolu maŋ boori soŋo soto, i be booroo saŋ na meŋ na, ka i bala jaatoo, ka i faŋ jaara a la, ka jaaraloo soto a la, fo a ye a tara ite maŋ wolu bee kalamuta baŋ? Doolu niŋ konkoo le ka i laa, i niŋ konkoo le ka wuli, Ala ye naafuloo dii ite la, fo ite maŋ wolu bee kalamuta baŋ? Ite ye i la naafuloo ke duniyaa kuwo dammaa le ti, bunjaŋ kenselloolu, ka koridaalu bunjaŋ bunjaŋolu loo, ka taa ka feŋ ɲimmaalu saŋ, paree ɲimmaalu, domoroolu, ite ye i la naafuloo duŋ wo doroŋ ne kunto, ɲiŋ kamma i ye a saata doroŋ, dulaa kaari, kaari taa lem. Dulaa kaari, kaari taa lem. Dulaa kaari, kaari taa lem. I buka i baadiŋolu maakoyi, i buka i baadiŋolu nafaa, i buka fentaŋolu maakoyi, i buka balafaa fuwaaroolu ye, i buka miskiinoolu maakoyi, wa imma i ye i la naafuloo taa ite ye a bee landi, i ye a bee landi ɲiŋ kamma a ye tara i tooyaa la doroŋ. kaari la naafuloo lemu ɲiŋ ti, i la saayaa koolaa, keediŋolu ye naa i ye a bee talaa. Wo koolaa Mansa Tallaa si i ɲininkaa, ite la naafuloo i ye a dookundi ɲaadii, aniŋ i ka muŋ ne bondi i la naafuloo kono. Hadamadiŋo be ɲiŋ muumee bee saata la, i te sinfaa kiliŋ taa la laakira, i maŋ diyaamu ɲinnu bee la, a ye seneyaa, seneyaa ɲaa la, meŋ si ke noo i ye kanoo ti, niŋ a ye a tara i ye a ke a siloo kaŋ, i si kana noo, niŋ a ye a tara i maŋ a ke a siloo kaŋ, niŋ Ala la neemoo niŋ a la balafaa maŋ i sotondi, a si ke i ye kunnakuyaa sababoo ti. وروي عن ابن مسعود, i ye ɲiŋ muta Abdullah ibn Mas'ud bulu, رضي الله عنه, Ala Mansa Tallaa neema la a ma. عن النبي صلى الله عليه وسلم, a ko Ala la kiilaa ɲimmaa ka ɲiŋ bange, kiisoo niŋ neemoo be kiilaa ye. Kiilaa ko laakira looluŋo, a la masiiboo, alikiyaama looluŋo la masiiboo, aniŋ a la kijafaroo, aniŋ a la kandoo niŋ a la dewuŋ, aniŋ a la detoo saabu la. A ko i si a je kaafiroo si tara, fo a taroo ye naa kaaɲaŋ, a la taroo jiyo ye naa kaaɲaŋ a daa faroo to. Niŋ i ko kaafiroo, a maŋ ke komeŋ dolominnaa dammaa le mu kaafiroo ti, imma jalambatulaa dammaa le mu kaafiroo ti. Salibaloo, hani i ka i faŋ kumandi musilimoo la, tanko i buka soŋ ka sali, i maŋ ke musilimoo ti, kaafiroo le mu i ti. Kiilaa le ye a bange de, صلى الله عليه وسلم. A ko, ما بين المسلم والكافر إلا تارك الصلاة. Kiilaa ko feŋ te musilimiyaa niŋ kaafiriyaa teema, a ko niŋ a maŋ ke salibaliyaa ti. Ite si i bala jaatoo muta ɲaadii le, i te soŋ na ka sali. Niŋ i ye i miira, tiloo, suutoo tiloo, a bee kafoo ɲoo ma, 24 hours. Montoroo waati 24. Niŋ i ye a juubee, ɲiŋ farila sali luuloo muumee bee, subaa, salifanaa, lansaroo, fitiroo, saafoo, ɲiŋ farila sali luuloo. Hani a tara sali waati wo sali waati, i ka miniti 5 le dii i faŋ na, miniti 5. Wo be kaaɲaŋ na 25 minutes. A maŋ 1 hour faŋo taa faŋ. Saayiŋ, Ala ko, i la ɲiŋ, hani a ye a tara a keta 1 hour ti faŋ, a keta montoroo la waati 1 faŋ ti, misaali kamma. Saayiŋ montoroo la waati 23 bee, niŋ a diyaata i ye, i ye a bee ke siinoo ti, niŋ a diyaata i ye, i ye a bee ke domoroo ti, niŋ a diyaata i ye, i ye a bee ke kuu koteŋ ti. Waati 23 bee taa, waati kiliŋ dammaa dii Ala la. Niŋ wo waati kiliŋo siyaata i fee, miniti 13 dammaa, wo taa, i ye ɲiŋ farila sali luuloo, i ye wo miniti 13 talaa wolu teema. Niŋ miniti 13 siyaata, miniti 25 a te tambi noo la wo la. Ite ka wakili i faŋo la haajoo, i si loo tiloo koto, montoroo la waati 1, waati 2, waati 3, i be looriŋ i la haajoo. I faŋo la haajoo, i si taama i siŋo la, montoroo la waati 1, waati 2, waati 3, i la haajoo kamma, i be taama ka i siŋ la. I ka duniyaa meŋ bayindi wo, i te a soto la fo i faa. I ye a tara jaŋ, i be taa i ye a tu jaŋ. A si i kaloo fili, a ye i kasaara, i ye naa duŋ bankoo koto koteŋ. Tumboolu ye taa i domo jee, i la baaroo silaŋ dammaa wo le tuta i ɲaato, niŋ a maŋ taa i kanandi duniyaa meŋ na kuwo ye i bula wo la, i si a je duniyaa ye i boyi tu. Wo le ye a tinna, niŋ waatoo meŋ duniyaa pareeta i bulu to, niŋ i ye wo bandinkoo laa i bala jaatoo bala, malaayikoolu si a fo i ye ko, أتركت الدنيا أم الدنيا تركتك؟ Ite le ye duniyaa tu jee baŋ, fo duniyaa le ye ite tu jee? Ite le ye i koo dii duniyaa la, fo duniyaa le ye a koo dii i la? أقتلت الدنيا أم الدنيا قتلتك؟ Kumoo jaaboo, ite le ye duniyaa faa, fo duniyaa le ye i faa? Jaaboo mu meŋ ti jee, duniyaa le ye ite faa. Duniyaa le ye i bo i to, fo ite le ye i bo duniyaa to? Jaabiroo jee, duniyaa le ye i bo ite to. I baadiŋo meŋ i niŋ a denta, i wuluuɲoo meŋ i niŋ a denta, niŋ i diŋo le mu, fo i kee le mu, fo i la musu le mu, fo i baa le mu, fo i faa le mu, fo aniŋ hatta hani i karamoo le mu, a keta ɲaa wo ɲaama. Niŋ a taata fo a bala jaatoo kumaasita ka yelema, ali ye landi waatoo meŋ fo, niŋ wo lafita dugundi la, ali si a fo ko bala jaatoo ɲiŋ be tiɲaa kaŋ, a te ɲiŋ waati kaari batu noo la. Ali ŋa a samba, ali si hawuji a koto, ali ye taa dinkaŋ dinsiŋ ka a laa karoo kaŋ, hani i ye a jandi a te kuŋ na, i ye a laa karoo kaŋ doroŋ, i ye a bula jee wo ɲaama, surtout niŋ bala jaatoo funuta. Adamadiŋo, wo le ye a tinna Mansa Tallaa ko, منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Ŋa ali daa ɲiŋ bankoo le la, ali a calculate ko ali be muruŋ na ɲiŋ bankoo le kono koteke, anduŋ ali be naa funti la funtiɲaa koteŋo la, wo funtoo koolaa le ɲiŋ kuwolu bee be ke la. A ko i si a je kaafiroo, niŋ a la tarajiyo taata fo a daa faroo to, koleyaa niŋ detoo saabu la aniŋ kijafaroo. A ko wo luŋo la, i si a je kaafiroo, يقول, kaafiroo si a fo ko, يا ربي, ee Maariyo, ارحمني ولو إلى النار. لا إله إلا الله. Kaafiroo si a fo ko, يا ربي, Maariyo, Arhamni, si n neema, Maariyo neema n ɲeŋ, balafa n ɲe silaŋ, n be ɲiŋ detoo niŋ ɲiŋ masiiboo meŋ kono, Maariyo saayiŋ balafa n ɲe baŋ, walaw ila nnar, hani i be n dundi la jahannama le. Tanko ŋa bo ɲiŋ loodulaa to jaŋ. Baa a ye jahannama fanaŋ kibaaroo moyi, a maŋ wo je foloo. Bari a ye detoo niŋ masiiboo meŋ je, bee be looriŋ i siŋo la. Humu hufatan uratan misla ma khuliqu. Ala ye i daa ɲaameŋ, i be wo ɲaa, i siŋ koloŋ, i bala koloŋ, juluboori te i bala, kandoo be keeriŋ, tiloo be kandiriŋ, konkoo be keeriŋ, konkoo si a saabu fo nuwoo si jaa konoo kono. Duniyaa jaŋ niŋ i maŋ daa saama, i maŋ kontoŋ. I si hawuja siimaŋo koto. Surtout fo niŋ a tara de, a ɲaa le te i ye, i maŋ a soto noo. Bari niŋ a ɲaa be i ye, sunkaroo juubee. Niŋ miŋ waatoo siita waatoo meŋ na, miŋ waatoo naata. Doolu ka hawuja le fo hawujoo ka lafi daŋ na tambi la i bulu. Surtout niŋ ŋa a juubee, wo konkoo ɲiŋ, wo mu wucce kuntundiŋ ne ti doroŋ. Wucce kuntundiŋ. Laakira la karoo la, wo maŋ hani montoroo la sekonoo a maŋ a sii. Luŋ doolu ka soto, niŋ suŋo ye i kutu hadamadiŋo doo la, diyaamu baa faŋo a buka lafi a la. Kundiŋ doroŋ i si a tara a kaŋ faata. Muŋ kamma? Konkoo meŋ ye a batandi. Wo maŋ hani laakira la sekonoo faŋ sii. I maŋ a je niŋ miŋ waatoo siita, niŋ i tilinta, kamara kundankoolu ye a la, seedi kundaalu, i tilinta jee la, i si a tara fitinoo si tara jee, fo i buka i miŋ noo. Fitina goleŋo si tara i la koridaalu kono, i maŋ i miŋ noo, hake konko goleŋo meŋ be i la, saka laakira la ɲiŋ konkoo duŋ. Laakira la ɲiŋ konkoo, wo le semboo warata bee ti. Woto i be a je la kaafiroo be a fo la daameŋ na ko Maariyo, yamfa n ɲeŋ hanniŋ, neema hani a tara a be ke la n ɲe jahannama duŋ le ti. Wo kamma la, Aba Hurayrata, a ye a muta Aba Hurayrata bulu koteŋ, radiyallahu ta'ala anhu, Ala mu Mansa Talla neema la a ma. Aba Hurayrata ko, a ko i si a je niŋ hadamadiŋolu funtita i la kaburukoo kono, i si tara taamoo tariyaa la ka taa i Maariyo kaŋ. Haa, a ko hadamadiŋolu, fa yakhrujuna minha sira'an ila rabbihi. Maana yansiluna. Hadamadiŋolu si tara taamoo tariyaariŋ ka taa Mansa Talla beeɲooyaa kaŋ. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko moxolu la wo funtoo, i la kasankee faanoo, wo tumoo wo bee kumuta, a bee tiɲaata, i niŋ faani ti naa la. Bee be taa loo la, a ko miqdara 70 aman, sanji 70 kontoo. Laakira la sanji 70 kontoo. Moxolu be tara la looriŋ foloo, kuma te fo la, kuu te ke la, bee be tara la deeriŋ, silence, bee be tara la keeriŋ, la tasma'u illa hamsa. Niŋ a maŋ ke niŋ jiyo le ti, wo dammaa, moo bee be tara la wo ɲaa le ma. Malaayika te haaɲi la ka diyaamu Ala ye wo luŋ, wo noo to. Kiilaariyaamoo te haaɲi la ka diyaamu Ala ye wo luŋ, wo noo to. Kiilaa faŋo sallallahu alayhi wa sallam wo waatoo kono, a te haaɲi la ka diyaamu Ala ye. Silaŋ Ala be daafeŋo bee lamoyiriŋ, ka a bee juubee, lamoyiri meŋ mu wo lemu ka i lamoyi, joŋ be kuma la? Bee be tara la deeriŋ sanji 70. Ŋa a fo nuŋ jaŋ, niŋ i ye wo calculer ntelu la duniyaa baluwo kono, laakira la sanji 80, wo lemu ntelu la jaŋ sanji miliyoŋ 2, sanji 200,000 duniyaa baluwo kono. Saayiŋ sanji 70, wo mu sanji miliyoŋ 1 niŋ feŋ ne ti fo miliyoŋ 2 bala. Woto wo kamma la, n si a fo noo sanji miliyoŋ 2 kaŋ. Bee be tara la deeriŋ tek. Wo koolaa lemu, la yanzuru Allaha ilayhim, Ala te moo juubee la, wala yaqdiya baynahum, Ala te kiitoo ke la moxolu teema. Wo gijafaroo kamma, fa yabkuna, moxolu si kumboo, hadamadiŋolu si kumboo, jinnolu si kumboo, malaayikolu si kumboo, hatta taqatta'a dumu'a, fo ɲaajiyolu si baŋ, summa yabkuna, moxolu si naa kumboo, damman, yeloo le ka naa bosi la, yeloo. Moxolu ka yeloo le bondi, wa yaghraquna, wo yeloo si suruntu, fo labaŋ, hatta yablugha dhalika minhum, fo yeloo ye taa ye futa moxolu daa faroo to. Yeloo meŋ be bo la i ɲaaji bo siloo la, a yeloo ɲiŋ si naa fo a si taa futa fo i daa faroo to, walla i tuloo to, i tuloo ka tantaŋ la, wo bee Ala te diyaamu la, a te moo juubee la. Wo koolaa le Mansa Talla be a fo la ko, manil mulkul yawm. Saayiŋ ali a fo n ɲe, joŋ mu mansa ti bii? Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko niŋ Ala ye wo ɲininkaaroo ke, a niŋ jaabiroo ɲiŋ teema, janniŋ a be a faŋ jaabi la koteŋ, a ko wo fanaŋ be kaaɲaŋ na sanji 1000. Saayiŋ feŋ meŋ sanji 80 mu, sanji miliyoŋ 2, sanji 200,000. Saayiŋ wo sanji wuli kiliŋo, wo be kaaɲaŋ na sanji biliyaari jaŋ le ma. Duniyaa faŋ, Adama alayhim salatu wassalam, a la naa aniŋ bii teema. Niŋ i ye taariki kitaaboolu kono juubee, i ka siyoo ɲinnu kontoo juubee, bemba Adama la sanji wuli kiliŋo, Adama niŋ Annabillahi Nuhu teema, sanji wuli fula le dunta i teema. Annabillahi Nuhu ka naa bula naŋ fo Annabillahi Ibrahim kaŋ, fo ka naa bula Annabillahi Hudu ɲolu kaŋ, fo ka naa bula Annabillahi Ibrahim kaŋ, niŋ i ye wo konti, a maŋ sanji wuli taŋo maa sii. Nabillahi Ibrahim faŋo niŋ Nabillahi Musa fanaŋ teema maŋ sanji wuli taŋo sii. Musa niŋ Isa teema sanji wuli kiliŋ niŋ domandiŋ ne mu, ka taa 900 la. Nabillahi Isa aniŋ kiilaa teema, sallallahu alayhi wa sallam, doolu ko sanji 600 niŋ domandiŋ ne mu. Kiilaa dunna hijiriya aniŋ ɲinaŋ teema, ka bo Makka ka taa Madina, wo niŋ ɲinaŋ teema sanji wuli kiliŋ, sanji 400, sanji 41 ɲinaŋ. Woto, niŋ i ye ɲiŋ faŋo muumee bee kafu ɲoo ma, niŋ taariki safeelaalu, i ye taariki kitaaboolu kono juubee, i ye a bee kafu ɲoo ma, a si ke ɲaa wo ɲaa ma sanji wuli 15 a maŋ tambi a la. Sanji wuli 15. Adama alayhi salatu wassalam a la naa niŋ saayiŋ teema. N ko hani a ye a tara misaali kamma faŋ, hani a tara a taata le sanji miliyoŋ 1. Hani a tara n bemba Adama faŋ, a la naa niŋ saayiŋ teema sanji miliyoŋ 1. Hani a tara wo le mu, a be ko janniŋ Ala be kuma fo la, a be kuu bo la ɲoo to foloo, n be meŋ loo la wo le be siyaa la Adama la naa niŋ kiilaa la naa teema ti. Wo koolaa, Mansa Talla naa a ko, manil mulkul yawma, sanji wuli kiliŋ, bee be tara la deeriŋ. Ali a fo n ye, kandaalu le, jalambatulaalu le, nsookilabaalu le, fawaramoolu le, i ka i faŋ fisiyandi ɲoŋ hadamadiŋo ti, ka i faŋ sikandi moo ti, muŋ kamma? Kaatu kuu danta le ka wo saabu hadamadiŋo la doroŋ, niŋ Ala ye a dii i la, niŋ i maŋ i hakiloo tu, i be kasaara la. Niŋ Ala ye i ke moo ti, moo meŋ ye a loŋ ko i darajata, i ye dawuloo soto, moo bee ko kaari, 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 i maŋ i hakiloo tu doroŋ, i be i faŋ kasaara la. Ite ye naafuloo le soto, moolu ka kidi i kaŋ, ite ye moo bee muta moo dinkuruŋo ti, i ye a miira i dammaa le mu moo kendoo ti, i dammaa le mu katalaa ti. Wo le ye a tinna ite ye wo naafuloo ɲiŋ soto. Hani, i ye wo muta daameŋ doroŋ, i kutuŋ kandayaata a kaŋ, i be kasaara la. Imma ite mu kantiyo le ti, i mu maralilaa le ti. A keta maralilaa wo maralilaa ti, i be maraloo la, niŋ ite ko n ko, wo le ka ke. Ali kana ɲiŋ ke, wo te ke la, ali ɲiŋ ke, wo le be ke la. Ite fanaŋ wo maraloo ye i taa, a ye waroo duŋ i sondemee kono. Niŋ Ala maŋ laa i kaŋ, i be kasaara la laakira. I ye londoo le soto, i ko londoo le be ite bulu. I la londoo ye a saabu, i ka moo bee ke jaahiloo ti, i jututa moo bee la, i maŋ kaawa moo ma, niŋ a maŋ ke i faŋo jaatoo doroŋ ne ti. Ite ye moo wo moo je doroŋ, ite fee, ite le fisiyaata wo ti, i ye a bee dundi duuma, i siŋ kotoye duuma la, i ye i faŋ sikandi moo bee ye santo. Niŋ Ala maŋ laa i kaŋ, niŋ i faata i be duŋ na jahannama. Kaatuŋ, i waroo niŋ fammayitoo Ala maŋ lafiya a la. Ala si a fo mennu ka wolu ke duniyaa, alu le, ali kuma baŋ. Ali ali faŋ wara jaŋ saayiŋ ŋa a je. Ali ali faŋ yitandi nte Ala la jaŋ saayiŋ ŋa a je. Niŋ i la londoo le ye saabu, i ye wo tiitaroo niŋ wo faŋ waroo ke, i ye i faŋ fisiyandi moolu ti. Londoo ɲiŋ bondi baŋ ŋa a je baŋ. Fa in kana lakum kaydu fakiduni. Niŋ dabaroo niŋ feere be meŋ bulu, ali nte Ala feere baŋ, ali ye n dabari baŋ. Niŋ ali si meŋ ke noo, ali a ke baŋ. Niŋ a tara ite mu jalantiyo le ti, wo le ye a saabu ko moolu silanta i la. Moo meŋ ye i tooɲee, moo maŋ i tooɲee baŋ. Walla ite mu dabarilaa le ti. I ka dabaroolu le ke. I ka a ke sila joŋ na, ite faŋo le ye a loŋ. I ka a tupi-tupi le baŋ, i ka a safee le baŋ, i ka a buru le baŋ, i ka a fayi foɲo le kono baŋ. Ite keerilaa, ite le ye a loŋ jee, i niŋ Ala. Niŋ a tara i mu wo baaralaa le ti, dukara i tuubi, i ye a bula janniŋ saa be i muta la. Ala si a fo, fa in kana lakum kaydu fakiduni. Ali la wo dabari jawoolu meŋ bee ali ka a ke duniyaa kono, ali a ke saayiŋ nte Ala faŋo la baŋ, niŋ ali si a ke noo. Niŋ hadamadiŋo ye a juubee saayiŋ, jaŋ kana dulaa te jaŋ, i si taa daa wo daa, i te kana noo la. Jee hadamadiŋolu dammaa si ɲoo juubee, i si a fo ɲoo ye ko, ayna al mafarru? Baayi duniyaa jaŋ, niŋ i ye problemoo ke misaali kamma Gambia bankoo kaŋ jaŋ, Gambia mansakundaa suulata i la, i si bori noo i ye taa Senegal. Niŋ i ye a kalamuta ko Senegal mansakundaa be i muta la le, ka i murundi naŋ Gambia, i si bo noo Senegal, i ye duŋ Guinée kono, walla i ye bo wo to, i ye taa Afrika bankoolu kaŋ taariŋ, fo i ye taa i ye yeema. Niŋ Ala ye i maakoyi, niŋ i maŋ taa i muta. Bari laakira i be taa mintoo? Ayna al mafarru? Malaayikoolu si a fo, kalla la wazara. Hani ali maŋ wo miira faŋ, n be temboo meŋ to jaŋ, bori dulaa te jaŋ, soo te jaŋ, dinka te jaŋ, dulaa koteŋ te jaŋ, hadamadiŋo si tiliŋ noo daameŋ, hani malaayikoo te kana noo la jaŋ bii. Boroo maŋ a kanandi noo, i maŋ i yeemaŋ noo, i maŋ i tii noo, i maŋ i kuu ke noo, meŋ si i kanandi noo. Saayiŋ jee muŋ ne be naa ke la silaŋ? Wo le mu kiitiyo ti. Niŋ i ye a je ŋa bundaa ɲiŋ faŋo taa, kuŋo be looriŋ ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ ne faŋo ma. Wo kiitiyo dulaa, kabiriŋ Jibril ye ɲiŋ kacaa kiilaa ye sallallahu alaihi wasallam, kiilaa ko Jibril ye ko, a ko a ye wo luŋ duŋ Jibril, moxoolu be ke la ɲaadii le, annabiyomoolu niŋ kiilaariyaamoolu niŋ malaayikoolu? Jibril ko kiilaa ye, a ko a ye i ɲaa be nte Jibril meŋ na? A ko a ye haa. A ko a ye nte Jibril, Mikail, Asrafil, Azrail. A ko a ye kija faroo saabu la, ntelu bee be n deŋ na laareesoo la, n kijoo be n fara la, n be a miira la ko fo n te kana la baŋ, hake maakaŋo meŋ be kuma la wo noo to, niŋ Mansa Taalaa ye juubeeroo ke niŋ a kutalaalu la, a sookilaalu la, maakaŋo meŋ be kuma la, a ko a ye kija faroo saabu la, ntelu be a miira la nuŋ, fo ntelu faŋolu jaatoo te kana la. فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ala la kiilaa naata naa kumboo wo la baake, kuluma jiita wo la baake, kuluma jiyo la, meŋ semboo warata. Woto n baadiŋolu, saayiŋ ntelu be naa muŋ sila fanda le taa la? Kaatu saayiŋ waatoo maŋ jamfa baake, ntelu ɲanta muŋ sila fanda le taa la puru ka ɲiŋ luŋo ɲaa sii? Ali ŋa ŋannewolu seneyandi. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i maŋ i faa luŋo loŋ. لا تأتيكم إلا بغتة. Saayaa ka hadamadiŋo terendi le. Woto i kana a fo siniŋ ne n be ke la moo kendoo ti, sinindiŋ ne n be beteyaa la. Kabiriŋ saayiŋ moo be kaaɲandi. Kiilaa ko moo kendoo wo le mu moo ti meŋ niŋ a ye hadamadiŋ wo hadamadiŋ je, a ka ɲiŋ miira sondomee kono, ɲiŋ ne fisiyaata nte ti. Bari ite kana hadamadiŋo je, i ye jutu i ɲoŋ hadamadiŋo la, fo i ka a muta ko nte le fisiyaata ɲiŋ ti. Ɲiŋ kamma i ko Ala ye feŋ doo le dii ite la. A te misilime jika ti, a te musilimoo, a maŋ ɲaŋ ke la musilimoo la keebaaroo ti. Niŋ i naata a taa laakira i si kasaara. Woto kamma la n baadiŋolu, meŋ ŋa muta masiŋo to, wo le mu Zainab Balde ti, a yitandi n na ko saayiŋ teŋ a waatoo banta le fereŋ. Ŋa ali kontoŋ baake, GRTS Basse, ali baadimmaa Yakub Ceesay aniŋ Zainab Balde, n be a fo la ali ye ko, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.